magsasaya dito. Sagot namin, tugtugan, kantahan, walang patid na tawanan at kulitan. Huwag mong sabihin radyo, sabihin mo number 1. Energy. Sa bahay, opisina, kotse, taxi at jeep. What? Tricycle, FX, basta masikip. Okay, ah. Palengke, internet, plaza, karinderya. Energy FM, nagbibigay saya. Huwag mong sabihin radyo, sabihin mo number 1. Energy. Pangga, Energy kaibigan mo. Pangga, Energy ang numero uno. Kaya't bumangon na at isigaw mo. Same, same, pero iba. Huwag mong sabihin radyo, sabihin mo Energy. Naka-Energy na ba ang lahat? Lagi, lagi. Number 1! Walang kinikilingan. Walang takot at higit sa lahat, patas sa pamamahayag. Weighed and balanced news and opinion. Weighed and balanced news and opinions. This is Aksyon sa Energy! Kasimanwang Chet Indelible, Aksyon sa Energy! Aksyon sa Energy! Patas at may tagipusuong pagpanerbisyo publiko. Aksyon sa Energy! Aksyon sa Energy! Kasimanwang Chet Indelible, Aksyon sa Energy! Walang kinikilingan. Walang takot at higit sa lahat, patas sa pamamahayag. Weighed and balanced news and opinion. Weighed and balanced news and opinions. This is Aksyon sa Energy! Aksyon sa Energy! Kasimanwang Chet Indelible, Aksyon sa Energy! Good afternoon, Pilipinas! Good afternoon, Western Visayas. Banwa it Kalibo, probinsya it Aklan. Mayad-ayad nga otro adlaw katon tanan-tanan. Kasimanwang Chet Indelible, Raya ang programang Aksyon sa Energy. Magapahayag sa kahanginan. Makaron karang adlaw nga Biyernes, petsa 4 kita, buean kara't Agosto, dag-on 2023. Aksyon sa Energy! Ag raya ang programang Aksyon sa Energy. Kasimanwang Chet Indelible, Aksyon sa Energy. Good afternoon sa aton kara nga mga suki tagpamati sa may Kalibo Public Market, sa may Kalibo Shopping Center, Kalibo, Uyo, Torong Satellite Market. Man man sa aton kara nga mga empleyado it gobyerno, mga pribado nga opisina ag kompanya, mga commercial and business establishments. Kasimanwang Chet. Man man sa aton kara nga mga suki nga mga tricycle drivers, bus drivers, multicab drivers, aton nga mga public utility jeepneys, aton nga mga tourist bus ag Southwest Yellow Taxi. Aksyon sa Energy! Kutob ngon nga naka-tune in makaron sa aton kara nga pagpanerbisyo. Nakatutok eon dada kara nga mga transistor radio. Naka-view it live sa amon kara nga Facebook ag YouTube account, Kasimanwang Aklanon, Energy FM Kalibo. As well as naka-tune in eon sa aton kara nga channel, Channel 3 ko Aklan Cable Television Network ag Paradise Cable Television Network sa may Isla't Boracay. Kasimanwang Chet Indelible, Aksyon sa Energy. Magaililiba kita sa ala 1:30 makaron dong oras kara't otro adlaw. Mangin kaakbay ko technical side, Broadcast Engineer Kasimanwang Earl John Fuerte. Sa ngaean ni Kasimanwang JR Arante sa Newsroom Department, programang Aksyon sa Energy. Sa direksyon ko amon kara nga Station Manager, Kasimanwang Jopel Magpusaw. Ag sa overall nga supervision ag direksyon ko amon kara nga Chief Executive Officer, at the same time KBP Chair, Kasimanwang Apple Saraspi III. Walang kinikilingan. Walang takot at higit sa lahat, patas sa pamamahayag. Weighed and balanced news and opinion. Weighed and balanced news and opinions. This is Aksyon sa Energy! Ako ro kara nga mangin kamano-mano sa kahanginan, anchorman it programang Aksyon sa Energy. Para sa patas, may tagipusoon nga pagpanerbisyo publiko, raya ro inyong kasimanwa sa radyo, Kasimanwang Chet Indelible. Aksyon sa Energy! Ag sa aton makaron kara nga mga headlines. Yapsag nakita Kaina't mga banda alas 9 rong oras it agahon sa dumping site ku aton karang banwa it Kalibo. Kasimanwang Jet Indelible, aksyon sa Energy. Ginapatihan, banwa, nga kabii natawo rong eapsab ku kaina kara't aga-aga nga ginsugod sa black plastic bag ag ginpilak. Rason nga ro aton karang mga garbage collector, anda siguro, banwa, nga nahakot rondaya karang basura ag hapilak kaina sa aton karang Barangay Bakhaw Sur, sa aton karang dumping site. Rason nga naukayan da kaina't mga scavengers. Aksyon sa Energy. Standby kamo karon, talakayon ta ra, tawgan naton si Kasimanwang John Peter Madula, dong in charge sa aton karang Kalibo dumping site sa may Barangay Bakhaw Sur, sa banwa kara it Kalibo. Kasimanwang Jet Indelible, aksyon sa Energy. Makaron, banwa, ro ika-second day nga LTOPF caravan sa aton kara nga probinsya Aklan. Pasensya kamo kahapon, wa kita nakaprograma because una kita sa aton kara nga may Aklan Provincial Police Office. Ay gusto naton maka-avail, banwa, it daya kara nga license to own and possess of firearms. 10 years na, banwa. Today is the second day ku rondaya karang LTOPF caravan iya sa aton nga probinsya Aklan. Baw, susmaria kaeusip. Kahapon kapuno-puno ro aton karang Camp Pastor Martelino sa mga old LTOPF owner nga nagpa-renew ku daya karang LTOPF ag may mga new applicants. Abo to kahapon dong mga katapo ag miyembro kong Philippine National Police, miyembro kong Philippine Army, miyembro kong Philippine Coast Guard, miyembro ku aton karang Bureau of Fire Protection, aton karang mga abogado. May mga grupo halin sa Aklan Provincial Prosecutor's Office, grupo sa Public Attorney's Office. As a matter of fact, una gid kahapon dong nagapamuno kong PAO, si Attorney RB Sarabia Taytayon. Mga businessmen, mga barangay captain, Sangguniang Bayan members, sa media, banwa, matsa ako gid lang isa nga igto kahapon. Una man kahapon si Mayor Juris Bautista Sucro. Pagkatapos kahapon siguro around 5:45. So, una man sa sueod it aton karang may Camp Pastor Martelino, do aton karang haeangdon nga alkalde it banwa't Kalibo, si Mayor Juris Bautista Sucro. May nabaton man akong information nga ro aton karang gobernador, si Governor Joen Miraflores, una man kuno kahapon sa aton karang may APO sa rondaya karang application sa ana karang LTOPF. Aksyon sa Energy. Standby man kamo makaron nga otro adlaw. Balikan naton raya karang discoloration kong tubi kong Metro Kalibo Water District. Raya karang turbid water. Ay, samtang ginatalakay ta ku nagtaliwan karang Miyerkules it otro adlaw, ginpatyan kita't iwag kong Aklan Electric Cooperative. Aksyon sa Energy. Matsa po parehas eon gid lang ro serbisyo ngara it AKELCO ag MKWD. Nairita eon dong publiko. Nagakusmaod eon aton karang publiko. Wa ka't agtunan. Agto ka sa tubi, mabaho. Kon bukon it mabaho, maeang-og. Kon bukon it maeang-og, maitom. Terrible. Ag may tagipusuong pagpanerbisyo publiko. Aksyon. Serbisyo man it Aklan Electric Cooperative. Sobra pa banwa sa kingki ag kandila. Patay sindi, patay sindi, patay sindi. Aksyon sa Energy. Hay sin-o abi banwa nga negosyante pa kara rong makaisip nga magsueod iya sa probinsya it Akean para nga mag-invest? Patas ag may tagipusuong pagpanerbisyo publiko. Aksyon sa Energy. Kon makara rong current power situation sa aton kara nga probinsya it Akean ag sa bilog nga coverage area kong Aklan Electric Cooperative. Walang kinikilingan. Walang takot at higit sa lahat, patas sa pamamahayag. Weighed and balanced news and opinion. Weighed and balanced news and opinion. Standby kamo, ha. Balikan ko raya karang daeagan it pamulitika sa banwa it Nabas ag banwa it Banga. Standby kamo. Just hold your breath for these recent political developments in the municipalities of Banga and Nabas, respectively. Aksyon sa Energy. Taw-an ta ron banwa it pagtaeupangod sa aton kara nga pag-ililiba. Standby kamo ku akon kara nga igaplastar makaron sa pag-ililiba ta, special edition. Biyernes nga edisyon, should I say, or so to speak, ku raya karang programang Aksyon sa Energy. Sin-o raya banwa nga matag-as nga staff it isang ka politiko sa probinsya't Aklan nga ginapatihan makaron nga imaw banwa ro nagapangolekta sa rondaya kara nga mga contractors, kutob nga may mga proyekto iya sa aton karang probinsya't Aklan? Ag ano ro ana karang participation sa ratong daywang ka mga miyembro it New People's Army ag Communist Terrorist Group nga nadakpan sa banwa kara't Makato? Ay igto banwa naspatan ro ana karang saeakyan. Patas ag may tagipusuong pagpanerbisyo publiko. Aksyon. Sin-o imaw ra? Standby kamo karon. Ay aton banwang taw-an it oras ag tiyempo sa kabilugan da it aton kara nga pagpanerbisyo sa programang Aksyon sa Energy. Good afternoon gali ina sa Allen 1, ina sa may Barangay Pook sa banwa't Kalibo. Good afternoon ina kay dating SB member Gregorio Greg Malapad, ag kay Nini Celia, no? Kay Nini Cecil Malapad Caliso. Kasimanwang Jet Indelible. Good afternoon sa mga staff ag personnel kong Allen Smart. Ina kay Nang Allen Villanueva, ag kay Nong Henry. Ag sa tanan na nga mga unga nga nakatutok makaron sa aton kara nga pagpanerbisyo. Patas ag may tagipusuong pagpanerbisyo publiko. Aksyon sa Energy. Oy! 15 minutos eon da nakataliwan oras it alas 12. Walang kinikilingan. Walang takot at higit sa lahat, patas sa pamamahayag. Weighed and balanced news and opinion. Weighed and balanced news and opinions. This is Aksyon sa Energy. Okay, balik kita makaron sa aton kara nga pag-iliba, no? Ay kahapon, wa kita nakaprograma, no? Bangod gani nga may gin-asikaso kita kahapon sa aton kara nga may Aklan Provincial Police Office, no? And thank you so much sa aton kara nga mga viewers, sa aton kara nga mga listeners sa rondaya karang istasyon sa 107.7 Energy FM Kalibo, no? Ay kun indi kita makaprograma, gina-message kita, gina-text kita. Thank you gid so much kinyo, no? To all of you out there, thank you so much and we love you so much, no? Okay, balik kita makaron. Gusto ko eang banwa i-refresh dinyo karang hunahuna, no? Dinyo karang memory, no? Ku rondaya karang miyembro it Communist Terrorist Group nga nagpatigayon it extortion activities iya sa aton kara nga probinsya it Akean, ag sambilog ngani kara, no, igbata naton, no? Ro ginapangayuan ngara it kwarta banwa, igbata gid naton, no? Nag-demand ra sanda it 15 million pesos sa rondaya karang contractor. Hasta nag-lower down sa 5 million pesos, hasta banwa nagkasugot it 1.5 million pesos. Patas ag may tagipusuong pagpanerbisyo publiko. Aksyon sa Energy. But without the knowledge ku rondaya karang miyembro it CTG or New People's Army, nga ro ana gali karaeon nga ka-transaction, miyembro it Philippine Army who happened to be my contemporary during my college days, no? Maaeam gid man daya karang miyembro ngara it Philippine Army, no? As a matter of fact, member da anay imaw it editorial board, no, it school publication kung Northwestern Visayan Colleges, no? So, ka-contemporary kami kara banwa, no, sa college, sa Editors Guild of the Philippines, Aklan Chapter, no? And then, when he graduated from college, nagsueod eot ra banwa imaw sa Philippine Army, no? So, na-assign da imaw sa bilog banwa nga Western Visayas, no, as intel operative kung Philippine Army, no? I will not mention his name, no, for security reason. Now, raya ngara nga tawo rong naka-negotiate ku rondaya kara banwang miyembro it communist terrorist group sa may Wilcon Depot, sa may Poblacion, Makato, Aklan. Because raya dong lugar nga kon siin una sanda nag-set it place and date and time sanda karang pagkita banwa. No? Bangod una rikaron, itaok kana, no, sa rondaya karang miyembro it NPA rayang 1.5 million pesos. Okay. So, rondaya karang amigo naton, ka-contemporary naton, no? Nag-disguise banwa ra imaw nga agi. Bakla. No? As a matter of fact, raya rong kanegosyar it daya karang miyembro it New People's Army. No? And then, dikato banwa natabo rong meeting between kong miyembro ngara, no, it Philippine Army, ag raya karang miyembro it communist terrorist group sa Western Visayas. No? Then, ta ginadaeanan na rondaya karang kwarta, no, ag sa pihak kara rong cellphone, because do anang kaistorya, no, raya eon daywa sa nagtransaksyon, no? Now, pagdawat nana banwa it kwarta, rayang daya karang kwarta sa, ano ngani ato? Sa, ano ngani tawag karon? Karton, ano ngani, may supot-supot, ha? Brown paper, ano tawag kara, no? Okay. Taga Manila paper, no? Brown paper. Gindawat nana sa miyembro ngara it CTG, no? Ugaling raya karang kilaea naton, no? Suno kana sa istorya nana katon. Mana pre, nakit-an ko mana ya nga may nagabukol sa iya kilid, no? So, nataranta man kuno imaw. So, pagdawat nana it daya karang brown envelope, no? Bangod may baril. Nakita nana nga may armas sa anang kilid, no? Ang nagagabot, nagahana nga magabot, inunahan nana. No? Ti inigo raya banwa nga si raya karang suspect nga nagaingaean, sin-o ngani to anang pangaean karon? No? Si pangaean ko raya karang suspect nga kuan, duyon, sin-o ngani? Tan-awa ngani pangaean. Oh, pagwa mo ngani itsura. Sin-o pangaean? Pagwa mo ngani to, dali lang gid, ha. Ay, gina-fix ko, gina-fix, wa ko ta naila kita ga pangaean. Sin-o pangaean ana? Ha? Mas madueom pa gali imong mata kakon to. Ha? Si Igudas? Si, sino ang pangaean? Oh, si Prince Igudas, no? Giganto. Okay. Now, so naigo eon daya, banwa, karang miyembro it CTG. Naigo ha barilan namo, no? Ag naggugustuhan eon sanda, no? Ag rikato, banwa, nga una eon sa libot do aton karang miyembro it Philippine Army, miyembro ko aton karang Philippine National Police. Okay. So, nadakop raya, banwa. Daya karang si Prince Igudas, gakip ron daya karang babayi, no? Nga miyembro man it New People's Army. Raya karang nagahingaean, no? Nagahingaean, banwa, kay, pangaean, no? Rita Malandak, nga taga Purok 2, C. Laserna Street sa banwa't Kalibo, nga ro ana karang ama, taga-banwa it Makato. Patas ag may tagipusuong pagpanerbisyo publiko. Aksyon sa Energy. Now, hara, banwa, rong development. Baw. No? Mapati kamo ag sa indi. Sin-o raya karang politiko nga involved? Iya sa akyan. Rong staff it daya karang politiko, at the time it daya karang pagdaeawatan it kwarta ag pagbaril kay Prince Igudas, una mismo sa prente it daya karang, anong depot ngani to? Ha? Wilcon Depot, my God. Because originally, suno sa rondaya karang nabuoe naton na-extract nga information kay Prince Igudas, no? Pagkabuoe it daya karang kwarta, masakay imaw sa rondaya karang saeakyan it isaeang ka staff it mataas nga politiko iya saakyan, yudikaka. Because do anda gali karang getaway vehicle, una sa gasoline station, banwa, na facing Kalibo. Okay, facing Kalibo. Ti, narimalaso. No? Raya karang pick-up, banwa, nagainandar, nagainandar. Wa ginaguwa rondaya karang tawo sa sueod. Wa gid, banwa, naguwa ag identify rondaya karang saeakyan nga ginapanag-iyahan it isaeang ka politiko saakyan. Patas ag may tagipusuong pagpanerbisyo publiko. Aksyon sa Energy. Ti, karon yang anay ako, kasi basi kon ipadayhan man kita at ipadayhan nyo man kita at granada iya sa Energy FM. Walang kinikilingan. Walang takot at higit sa lahat, patas sa pamamahayag. Weighed and balanced news and opinion. Weighed and balanced news and opinions. This is Aksyon sa Energy. Do nagpadaea kakon it bala. Sa ikaw ba nagpadaea kakon it bala sa Radyo Todo? Dati nga miyembro it New People's Army, Communist Terrorist Group. Dati nga staff siyang ka-secretary, no? Time ni Gloria Arroyo. Mapati kamo sa indi. Tao ko lang randa karang sakit it buot kakon. Indi ko gid makuan mo. No? Ti, hara euman makaron. Nag-obra euman kamo't kagaguhan iya saakyan. Patas ag may tagipusuong pagpanerbisyo publiko. Aksyon sa Energy. Mapati kamo ag sa indi. Dayang nagpadaea it bala, close ra sa rondaya karang tawo. Close ra sa rondaya karang tawo. Pilang bilog ra iya sanda saakyan. Right 1 week after nga ginpadaehan ako't bala, ag naka-file dong Kalibo PNP it kaso against sa rondaya karang persona nga miyembro it NPA, may ka-meet ako, banwa. May ka-meeting ako, gindaea ko si Nong Edwin Ramos. No? Raya ngarang gin-meet nakon, no? May pangaean man da sa ibabaw. Ugaling nagbalik sabak sa gobyerno. No? Gin-embrace, banwa, it gobyerno, ag makaron, empleyado eon it aton karang gobyerno. Nag-meet kami sa isaeang ka lugar iya sa banwa't Kalibo. As a matter of fact, wa eon ako, banwa, at that time nagdaea. Actually, may gin-provide kakon at that time nga dewang bilog ka pulis bilang security ko. Pero gininyo ko nga indi magmunot. So, gin-meet ko rondaya karang tawo, banwa, ag mapati kamo sa indi, rayang tawo nga na-involve rikara sa Wilcon Depot. Una, banwa, almost 20 meters away sa amon nga ginaistoryahan. May kaibahan pang sambilog nga dati man nga miyembro it New People's Army sa Aklan. Patas ag may tagipusuong pagpanerbisyo publiko. Aksyon sa Energy. Now, kon minatuod ro ginatumbok ngarang imbestigasyon kung Philippine Army ag Philippine National Police, by my God, sir. Kay sir, gapangutana ako, sir, siin ka, sir, nagbuoe ku imong manggad? Abi, eksplikar mo abi kamon. Kabahoe-bahoe imong mansyon, may ginaplano kang ginabakae idtong sa subdivision nga baeay sa Iloilo, may pilang bilog kang saeakyan, puros magara tanan nga saeakyan, sir, siin nimo ra pagbuea? Abi, eksplikar mo kamon, abo nga nagapangutana iya sa imong banwa kon siin ka, sir, nagbuoe it kwarta. Sayod kami nga may imong 1%, no? Sa ginabuoe ngara nga 16% sa tanan nga mga national funded projects it Department of Public Works ku imo karang boss. Sayod kami karon. Pero daya baeang 1% is enough to buy luxury car, no? To build ku rondaya karang dagko nga mga panimaeay, no? Ag magbakae it daya karang mga condominium unit sa Iloilo City. Gapangutana eamang ako, no? Gapangutana eamang. Ti, gapangutana ro miyembro it Philippine Army, why you were there in that place during ku rondaya kara, banwang transaksyon between sa rondaya karang miyembro it Philippine Army ag raya karang CTG? Raya karang miyembro it Philippine Army, banwa, nag-disguise nga agi. Nagpakilaea nga staff it daya karang kontraktor para mag-meet sanda, banwa, kasi ro kasugot, 1.5 million pesos mo. Mawra kabahoe rong kasugot. Ti ara makaron, no? Oh. Makato PNP, no? Pilang bilog kahapon nga mga miyembro taga Makato PNP ro naistorya ta, gin-confirm ta. Confirm. No? Confirm, banwa. No? May mga miyembro kita, no? May mga amigo kita nga mga miyembro Philippine Army sa Jamindan, no? Sa Jamindan, sa Capiz, ag iya sa aton kara nga may banwa it Banga. Nagpangutana kita. I asked them about the recent developments sa daya karang kaso ni Agudas, no? Si Agudas, no? Daya karang kaso, banwa, no? Ni Prince Igudas. And they confirmed to us nga minatuod, banwa, ro gin-provide kakong information ku miyembro man it daya karang Philippine Army 2 weeks ago sa amon kara nga pagkita iya kara sa banwa it Kalibo. Patas ag may tagipusuong pagpanerbisyo publiko. Aksyon sa... Ti balikan ko ra hin-aga, i-series ko ra, banwa, hasta maabot. Hasta maabot, banwa, nga mabuy-an kat maskara namon. Bahala na. Ha? Bahala na. Eudi kakak. Gainobra kamo't kagaina niya sa Aklan. Patas ag may tagipusuong pagpanerbisyo publiko. Aksyon sa Energy. 30 minutos nakataliwan, oras alas 12 sa amon karang pagbalik. Iba nga mga isyu ag topiko balikan ta pagkatapos siya man kara. Walang kinikilingan. Walang takot at higit sa lahat, patas sa pamamahayag. Weighed and balanced news and opinion. Weighed and balanced news and opinions. This is Aksyon sa Energy! Aksyon sa Energy! Isa na namang nanay natulungan ng pag-iinom ng ating Rice Coffee Mix Herbal Coffee 14-in-1 plus 1. Noon kasi meron akong maintenance, talagang ano ko sa doktor. Noong hindi pa ako umiinom ng rice coffee, saka rice herbal capsule, hindi ako nakakatulog normal. Ngayon, pakainom ko pa ng rice coffee, saka rice herbal capsule, mabuti na ang pagtulog ko. Kaya iniinom ko, sabay sila, pagkatapos ng isa, yun na ng isa, iniinom ko. Normal na ang pagtulog ko. Kung hirap din sa ganyang kalagayan, Simulan na ang pag-iinom ng ating Rice Coffee Mix Herbal Coffee 14-in-1 plus 1 at ng ating Rice Plus Herbal Capsule. Ako si Natividad Aranda, 65 anyos. Magtrabaho ko, magluha-luha akong mata niya, sakit. Ako nagpasalamat ko sa Iberry. Nung nakabati ko sa radyo, nipalit ko og usa ka pod akong gisuwayan. Nakatabang nako og dako, naulian ang akong panan-aw. Ang iBerry ay dietary supplement na may eyebright flower extract at bilberry berries. Daghang salamat sa iBerry. iBerry ay mabibili sa Mercury Drug at sa mga suking botika sa inyong lugar. Mahalagang paalala, ang iBerry ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Sulayi ang pinakabag-o nga iBerry Gold. Naa kini og 10 milligram nga lutein. Mas barato kaysa sa uban nga brand. Ang iBerry Gold mapalit sa inyong suking botika. iBerry, for healthier eyesight. Mag-iBerry na. Mendones Raes, taga Salinongan West. 4 months na ako gumagamit ng Biscafe. Simula nang ako gumamit ng Biscafe Coffee Mix, gumaan ang aking pakiramdam at palaging malakas at di na tumataas ang aking blood pressure. Salamat sa Biscafe. Biscafe 8-in-1 Coffee with Herbal Mix, awarded as the best organic herbal coffee by the Golden Globe Awards. Available in supermarkets and drugstores nationwide. Allen's Mart and Allen Merchandising. Mga suki, bugas mo, sagot ko. Padayon ro bugas ayuda. Balik bugas promo lang kita. Sa Allen's Mart and Allen Merchandising kamo mangompra, ag may raffle ticket promo ka na. Dag-an ninyo 50 ka sako nga bugas para kinyo. Raffle promo namon kinyo, kumo suki kamo. Sa Allen Merchandising ag Allen's Mart, buenas ka, kapin ro imong baraka. Shop now at Allen Merchandising ag Allen's Mart. Masadya ini kag dako nga swerte kay ang bugas libre. Sa gihapon, sa mga suki, abante na. 50 ka sako nga bugas, winner ka. Sa Allen Merchandising ag Allen's Mart, nagapanubo kami kumo kamo pinaeabi. Per DTI Fair Trade Permit Number RVI-AKL-01-001, Series of 2023. Ang kape ko, Santon Plus Coffee Mix. Ang kape nga himo sa Santon, soya kag malunggay. May kape ka na, may bulong ka pa. Santon Plus Coffee Mix. Santon Plus Herbal Capsule. Odessa Alnasan, taga Iganya. Inborn kang bata ko nga may bukol tana sa ana baga. Nag-take ako kang Santon Plus Herbal Capsule. After 2 weeks, nagkupos run dya. Santon Plus kag Pure C Vitamin C. Epektibo! Santon Plus. Save one for the lowest rates dito. Tataas ang savings nyo. Sulit pera padala. Piso kada 100? Hasta 70% ang discount sa fees. Angat ang pera for the lowest rates ever! See posters for details. Promo runs from April 1 to June 30, 2023. Per DTI Fair Trade Permit Number FTEB 162814, Series of 2023. Regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Murag nagpa-sexy man ka og maayo, Mare. Sige lang kag exercise da. Gisunod lang ta ka, Mare. Sa edad nato karon, nagkinahanglan na ta mag-exercise. Og maayo jud ang imong tambag kanako nga mag-Marcafe 10-in-1 plus 1 with brown rice extract. Nilagsi gyud ang akong lawas. Tinuod kana, Mare. Nalagsi gyud ka karon. Asa ka niabot sa imong pag-jogging? Layo-layo gyud, Mare. Lahi gyud nga klase ang sakot sa Marcafe 10-in-1 plus 1 with brown rice extract. Sama sa brown rice extract, purple corn, mangosteen, spirulina, agaricus mushroom, moringa, tongkat ali, ug stevia leaf extract nga mao ang pangtam-is. Marcafe 10-in-1 plus 1 with brown rice extract. Kalamisa natural. Plano mo na bang magpakabit ng solar o di kaya'y CCTV, pero kulang ang inyong budget? Areglado yan sa RJ Miles Solar and CCTV Installation. RJ Miles Solar and CCTV Installation. Meron silang 50% down, 1 year to pay balance. All right ang transaksyon para walang konsumisyon. RJ Miles Solar and CCTV Installation. Pwedeng ipersonal sa kanilang opisina sa Purok 1, Laguinbanua East, Numancia, Aklan. O kausapin si RJ Miles sa kanyang CP number, 0919-901-4253. RJ Miles Solar and CCTV Installation, your best choice. Bakal! Mabakal ko! Ano tani, Nay? Ay, abi, pabakla ko sin Panyawan Liniment. Wala naman ko may mabaklan bisan diin nga butika. Daw wala naman sad Panyawan Liniment, Nay. Ha? Ano? Wala na sang SED Panyawan liniment? Oo, Nay. Ang SED Panyawan to anay, amo na na siya ang SED Liniment subong. Ay. Amo na ang bag-o nga brand, SED Liniment. Ay, ti daw maayo man, kay kadamo na gid panyawan kag balanyos nga nagagwa. Nay, ang SED Liniment aprobado na sang FDA. Gani safe gamiton, kag mas mahamot, kag mas epektibo pa. SED Liniment, himo sang SED Pharma. Ako si Melba Avergonzado, 64 edad. Di na ko kakita. Blurred na kaayo akong mata ba. Pag-check sa doktor, ingon siya, "Ay, naa man diay kay cataract." Ingon ang doktor, "Paoperahi lang ni." Ingon ko, "Di ko, Dok, mahadlok ko anang operasyon, Dok, uy." Ingon ang doktor, "Sige, paimna lang na siya og iBerry." Ang iBerry ay dietary supplement na may eyebright flower extract at bilberry berries. Nagpasalamat jud ko pag-ayo sa iBerry. Murag naarang-arang naman akong panan-aw kay makalakaw naman ko mag-usa. Mahalagang paalala, ang iBerry ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Sulayi ang pinakabag-o nga iBerry Gold. Naa kini og 10 milligram nga lutein. Mas barato kaysa sa uban nga brand. Ang iBerry Gold mapalit sa inyong suking botika. iBerry, for healthier eyesight. Mag-iBerry na. High blood pressure, nasolusyonan dahil sa pagpatak ng Doc Alternatibo Fulvic Mineral sa inuming tubig. So, sa synthetic drugs, apat yung minimaintain ko sa loob ng mahigit 20 years. Kaya nung mabalitaan ko itong Doc Alternatibo, so sa ngayon, umiinom na ako nitong Fulvic Mineral na wala na ang synthetic drugs. Kaya maganda talaga itong Fulvic Mineral para sa high blood pressure. Ako po si Ed Panganiban, nakatira sa Santiago, Botolan. Pruweba sa kaepektibo ng Fulvic Minerals ng Doc Alternatibo. Ang Fulvic Minerals exclusive na mabibili sa Doc Alternatibo branch. Sa Kalibo, Aklan, matatagpuan sa 1214J Magno Street, Poblacion, Kalibo, Aklan, malapit sa Oyotorong, Talipapa. Para sa door-to-door delivery order, mag-message lang sa 0946 967 3211. Garcia College of Technology, an institution committed to affordable and accessible quality education, announces the opening of classes for first semester 2023 to 2024. Courses offered: Bachelor of Science in Civil, Electrical, and Mechanical Engineering, Bachelor of Science in Accountancy, Bachelor of Science in Business Administration, majors in Operations Management, Marketing Management, Financial Management, Human Resource Management, and Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information Technology, Bachelor of Science in Hospitality Management, and Bachelor of Science in Office Administration. Grades 7, 8, 9, and 10 with government subsidy through ESC. Grades 11 and 12 with DepEd Senior High School Voucher Program. Free tuition fee for ESC beneficiaries and public high school completers. Classes start August 22, 2023 for the high school department and August 14, 2023 for the college department. DTX 500. May powerful extract sang tubo kag amargoso. Duha ka compounds nga nagapanubo sang level sang imo blood sugar. DTX 500 nagatinlo sang imo magagmay nga mga ugat sa mata nga masami naga-damage bangod sa mataas nga blood sugar. DTX 500 kada adlaw agud malikawan ang diabetic retinopathy ukon pagkabulag sang mata bangod sa diabetes. Proteksyoni ang imo mata. Mag-DTX 500 ka na. Ano pang ginahulat nyo? Mag-DTX 500 na kita. DTX 500. DTX Coffee Mix. Ako si Rico. Sang una, indi ko gid masaw-an ang pagpangape bangod apektado gid dayon ang akon tulog. Apang ang DTX Coffee Mix, mahamuok gihapon ang akon tulog. Subong aga kag hapon na ako ko magpangape sang DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix. Mabakal ha botika. D3 Bio with VCO. Ako si Ana. Before, problema ko gid ang akon irregular nga regla. Kis-a, galab-ot gid 3 ka bulan bala. Sang pagtumar ko sang D3 Bio, baw okay gid ang resulta, subong normal na gid. D3 Bio. Ang D3 Bio nga may VCO. Ang VCO nga may D3. Mabakal sa mga botika. Santon Gold Coffee Mix. Ako si Ernie, isang tricycle driver. Kasama ko sa aking pamamasada araw-araw ang Santon Gold Coffee Mix. Kakaiba talagang lakas at sigla ang bigay nito sa akin. The best. Tikman nyo! Santon Gold Coffee Mix. Fujidenzo believes that appliances are long-term investments, so it is very important to choose wisely. And what could be a wiser choice than using reliable, durable, and energy-saving appliances from Fujidenzo? Just like families and companies trusting Fujidenzo, you will see the difference when you upgrade your usual appliances to Fujidenzo HD inverter appliances. Fujidenzo, quality above all. Upgrade your home, upgrade your business with Fujidenzo. Quality above all. Walang kinikilingan. Walang takot at higit sa lahat, patas sa pamamahayag. Weighed and balanced news and opinion. Weighed and balanced news and opinions. This is Aksyon sa Energy. Kasimanwang Che Indelible, Aksyon sa Energy. Oy, balik kita makaron sa aton kara nga pagpangalagad sa programang Aksyon sa Energy. We have 42 minutes past the hour of 12 o'clock in the afternoon. Dali lang gid. May mga viewers kita. Good afternoon. Thank you so much. Ina kay Toto Estribillo Salvador. Thank you so much, sir. Kay Paring Mark Aranas, good afternoon. Ina sa Mido office. Kay Ma'am Anita Lagon, hi po, gandang tanghali. Thank you gid. Kay Paring Roy Conte, ina sa Canada. Paring Roy, take care always and God bless you. Ina kay Ampod Jean Kennedy. Pod, thank you gid pod, ha. Kay Nini Bel Arsula sa Hong Kong. Thank you. Kay Marso Rinsi 14, good noon, Sir Che. God bless. Thank you so much, Sir Marso. God bless. Ina sa Kingdom of Saudi Arabia. Ina kay Melvin Ponsalan, good afternoon, Kas Che. Shout out do mga general services sa Imperial Appliance Plaza, Kalibo. Salamat. Thank you gid, Sir Melvin Ponsalan. Kay Ma'am Erlina Legaspi, Kas Che, mayad-ayad nga otro adlaw, ina sa Singapore, ina kay Roman Rapido, good afternoon, Pang. Kay Paring Edward Retiro, good noon, pre. Si Paring Edward gali, gapapili barangay kagawad sa Linabuan Sur, aton gid abing amigo ra. Dati ra nga barangay kagawad man ag SK chairman it Linabuan Sur. Baw, kabuhay-buhay kong amigo si Paring Edward kara. Patas ag may tagipusuong pagpanerbisyo publiko. Aksyon sa Energy. Good afternoon man, ina kay Ma'am Teresa Sarabia Oro sa Vancouver, Canada. Makato LDRRMO officer, thank you so much, Blans. Thank you gid, Blans, ina sa MDRRMO office, no, sa Makato. Blano, thank you gid, ha. Kay Nini Mayper Legaspi, good PM, Kas Che. Naila gid ako kimo gapinamati, ingat permi, and God bless. Thank you gid, Nini Mayper. Kay Bulano Jan Padalin, kay SB member Jan Padalin sa banwa kara it Madalag. Thank you so much, Blans, no? Ina kay Vince Bien KMB. Thank you. Kay Nini Margie Eulogio, kay Sir Romel Toriano sa Vancouver, Canada. Hello, Che, keep safe and God bless you always. Good afternoon man, ina kay Dr. Bal, Andre Bal Socro, no? Doc, thank you gid so much, ha. May ana nga clinic karon, no? Si Dr. Bal may ana nga clinic dikara kampi kaatubang it TESDA building sa likod ko aton kara nga municipal hall it aton nga banwa't Kalibo, magapit don sa Magsaysay Park, no? Daehan ninyo kung may mga problema kamo medikal, sa klinika ni Dr. Bal Socro. Aksyon sa Energy. Kay Ma'am Severa Victoriano Casan, good afternoon, Sir Che. Be safe and God bless you always. Kay Limon Pinoy, Blans, thank you gid, ha. Kay Bulano Floyd Bisana, ina sa Amerika. Blans, thank you gid so much, dahana sa Amerika. Ina kay Skylark, Kasimanwang Che, kamusta? Si Philip Teodosio, good afternoon. Manong Philip, good afternoon, no? Ina sa banwa it Banga. Aksyon sa Energy. Good afternoon man, ina kay Manong Reggie Ribukan it Philippine Statistics Authority, kay Nini Kay, thank you gid, PSA, nagalinagapok kita una, no? Ina sa security officer naton, thank you gid so much kinyo. Aksyon sa Energy. Ina kay Paring Rodel Sabiaga, good noon, Kas Che, pa-shout out kay John Francisco ag Dagol Dairo. Toto Dagol, baw, atong amigo ra. Kay Toto Dagol Dairo it Orita Road, thanks. Ina man kay Mami Mila Villegas Kimpo, good noon. Ag kay SB member George Akimpo, it aton kara nga banwa't Kalibo. Daddy George, thank you gid so much. Ina kay Bulano GR Villegas Kimpo, Blans, thank you gid so much. 2028. 2028. Toto Ryan Villegas Kimpo. Aksyon sa Energy. Ina kay Crisos Macabinta, Che, long time no hear. Thank you so much. Kay Risos Macabinta, thank you gid so much, sir. Kay Bilirias Mosquera, good afternoon, Sir Che. Always gid naga-monitor kami sa village people it Magdalena Village. Thank you and God bless. Thank you so much sa aton kara nga mga viewers. Thank you man so much, ina kay Toto Shanshan Castro sa may Barangay Mamba, sa banwa kara it Madalag, no? Si Toto Shanshan madayagan da, barangay kagawad sa Mamba, no? Kapitan, i-consider mo ngani ra, Kap, no? Kasi sambilog ra sa mga nag-deliver kay Erpat it mabahoe nga boto, no? Ina sa banwa't Madalag, no? Thank you so much kay Kapitana una, naga-monitor katon, kabaskog kuno kita una sa Barangay Mamba. Good afternoon, Kasimanwang Che, watching habang nagakaon ilabas. No? Thank you gid, Toto Sian-Sian, saeamat gid sa bulig. Kay Sir Vince Mahi, good afternoon, happy Friday, Kas Che, saeamat. Toto John Bermaming, good noon, Toto Che, patamyaw si Johnny Juan ag si Ugis, iya sa Andagao nga pirmi nakatutok sa Aksyon sa Energy. Sir Marlo Silva sa Ibajay, good afternoon, Bro Che, thank you. Kay Manang Ederlinda Reteo Israel, welcome back, Che, sa Aksyon sa Energy. Ano natabo ko Miyerkules, nabitin ko ro akon nga pagpamati sa imo nga programa. Paring Randy Francisco, good noon, Migo Che, watching in Punta Tabay with Engineer Pilante. Engineer, saeamat, welcome back, no? Kasi nagpa-Manila. Try ko gid hinduna, Engineer, try ko gid. God bless your station and keep safe always. Kay paring Neil Alvin Cabal Itleso. Good noon, Sir Che. God bless. Thank you gid, pare. Ingat pirmi. Kay Ma'am Nolita Cortez sa Kaano. Good noon, Kasimanwang Che. Happy Friday. Keep safe. Thank you. Ina kay Kapitan Uel. Daddy Uel, happy pamati, ha. Happy pamati kay Mami Nancy. Kabaskog-baskog ra kara nga monitor, no? Saeamat gid kinyo tanan-tanan ina sa may Barangay Kaano, iya kara sa banwa't Kalibo. Paki-greet man, Che, rong taga-BIR. BIR. Naga-monitor sanda kimo makaron. Sige. BIR, saeamat ha. Taga-BIR, saeamat nga abo. Aksyon sa Energy. And then, good afternoon man, ina kay Ampod Rinald Las Piñas, maganda nga udto po, Che, sa kalatsotse, ano ra, nagagapok kaiya sa RE Color Droppings. Thank you gid kay Pod Rinald Las Piñas it RE Colored Roofings, no? Nga may anda man da kara nga, may inyo man pod sa Makato, di ba, nga branch? Okay. Good afternoon man, ina kay Ma'am Marie Legaspi, Daly City, no? Ina sa United States of America. Good morning, Sir Che. Have a great weekend. Saeamat. Kay paring Josel Arbolida Cadernal, good PM, pre. God bless always. Nakatutok man katon makaron si Board Member Colonel Nemesio Neron, ag ro aton nga ABC President it banwa't Banga, si Ma'am Alma Neron, nakatutok man katon makaron si SB Member Stanley Makahilig. Okay, good afternoon kay Ampod Stanley. Kay Ma'am Maxima Taguwa Rizada, good noon, Sir Che, in Delivery nga naga-monitor kami makaron. Good afternoon man, ina kay Nini Jocelyn de la Cruz Amarilla, sa banwa kara it New Washington, ag nakatutok man katon makaron, no? Si Board Member Rolly Nonoy Equiña ag Doktora Gigi Equiña nga may klinika sa may Paseo de Aklan, sa may prente it Dr. Rafael S. Tumbokon Memorial Hospital. Thank you so much! Aksyon sa Energy! Grabe nga mga viewers, ag kuan, no? Comments, duna rigaling ro iba nga mga comments. Abi ba ko sa aton kara nga linya, sa line number 3, si Kasimanwang John Peter Madula, no? Kaina, siguro mga around 9:30 o 9:45, tumawag katon si Ma'am Gay, no? Si Ma'am Gay Kimpo, ro aton nga hepe ku Municipal Economic Development Office. At the time, si Ma'am Gay was in Capitol, bangod ngani nga may programa kaina, no, iya sa Provincial Capitol, dahil ngani nga may nag-abot kita nga bisita halin sa Department of Transportation, no? So, una sanday Ma'am Gay, ag ro aton karang alkalde it banwa't Kalibo, ag ginotify kita, no, ni Ma'am nga may yapsag nga nakita sa dumping site. Baw. Ugaling may mga gina-follow up kita ina kaina sa munisipyo, so wa eon kita nakaagto una sa dumping site ku aton karang banwa't Kalibo. Mangutana kita ha, because imaw rong in charge sa aton karang dumping site, no? Sa may barangay Bakhaw Sur sa banwa't Kalibo, wa't iba, atong amigo, si Toto John Peter Madula. John, good afternoon. Yes, good afternoon, Kas Che, ag sa imo karang mga tawag karang mga listeners, makaron kara worldwide sa imo karang programa, madayday gid nga oras kanda tanan. Okay. Toto John, mga anong oras exactly ninyo nakita raya karang black bag nga may sueod ngara nga unga, bag-ong tawo nga unga? Yeah, kaina mga banda alas 9, mga 8:45 gid, hay tinawag ako, iya bi ako sa opisina, may aton kara nga ginaasikaso nga mga papeles, nga kuan, tinawag ako ka akon sambilog nga tawo, "Boss, mana may unga, patay." Dumdum ko tana, hay dali-dali ako't guwa ron, dali, dumdum ko tana, may unga nga haigpit it backhoe or whatever, idto sa, kuan, sa aton karang dumping site. So, tinawag ko si John, aton nga, John Inyan, amon karang backhoe heavy equipment operator. Diyan man kun ano ro plastada, ano natabo, halin ka, siin dunga ra. Nanaog imo sa daya karang backhoe, bitbit na na ro dato ngato nga karton ngato nga ana it sabon. Oo. Hay, ano man kon doon, iya man na, boss, dunga. Ano man kon unga? Hay, hindi, kuwan ako na eh. Yapsag man na, ginpilak idto. So, ginbuksan ko, gintan-aw ko, nakasueod sa, pasensya sa nagailabas makaron, ha. Gintan-aw ko, hay yapsag ta bilog ta nga describe ko siya, hay mga, like, 1.5 ngara. Oo. Maurot soft drinks. Hay, kumpleto ta babayi. Sus, so, umatras ako, tapos dali eang sinakon to. Pinabutang ko ri karon do nasambit ito nga, ginpatabunan ko, ako anay ginpatabing kanda. Pagkakita ko, nagtawag ako kun siin nga area. So, ro nagpilak abi, daya ngara hay, klaruhon eamang nakon da, Che, no? Sa aton nga uwa ta iya ginpilak ro nasambit ngara nga unga. Oo. Dahil do ruta it truck from airport to Siquimpo. So, ginpilak ta ro unga nga, daya ngara na-pick up ta ra it aton karang mga garbage collector, garbage crew, sa duyong area. Anong area? In between. From Siquimpo, from Siquimpo to airport. Okay. Duyon. Okay. Duyong area. Okay. Tapos, gin-pick up nanda ro basura sa duyong area, gin-dump iya sa aton kana nga dumping site. Okay. So, it so happen nga mao ron na may pagbukas it sambilog naton kana nga gas scavenger, ro garbage bag nga black, hay napan-uhan na nga, dumdum na, titiris. Oo. Hay, bukon ta igtitiris, dahil gani yapsag ta. So, ana, ginlimpyuhan ma ta dyan? Limpyo ma ta ro unga, may dugo pa o ina pa anang pusod, nakakabit pa? Ina pa anang inunlan. Inunlan. Pati ana ngani nga, ano tawag na, tagkabay, ano tawag na, kabay? Oo. Sa anang uwo ngaron nga, parang puti nga nagaputos, una pa ta. Ay, sus, my God. May napkin, may guwantes. Hay, hinay, matsa, indi ko maintindihan, Che, ra akon as a tatay, indi ko maintindihan ra akon nga sitwasyon, nga matangis ako, malin ako dahil ngani nga, nag-uwi ba kita, nag-uwi ako sa unga. So ikaw, Pet, nagapati ikaw nga nag-unga ra imaw o ginhugog, ano? Nag-unga, ano, King? Sa akon nga pagtan-aw. Pagtan-aw. Kabuhay ka man sa radyo, di ba? Kabuhay ka man eh. Sa man nimo ron kun gin-abort or nag-unga, ag basi sabon, wa ang naila ro ginikanan, o pagguwa ito nga, patay ro unga. So, basi nag-decide sanda nga ibutang ta lang sa black bag. Pero kun kakon na siya hay ginhungod gid ara, nga although siguro gintago sana nga, ana, wa nila ikaw, unwanted, oh, unwanted pregnancy. Oo, oo. May guwantes eh, una pa ro inunlan. Una pa ro inunlan, ag anang So, mga bag-o pa yang siguro, mga kabii pa siguro nag-unga ro kay natag-aga? Oo, so ginaklaro namon nga uwa ta iya ginpilak, go iya ginpilak sa aton nga dumping, do dayang kana nga unga. Oo. Ginpilak ta ra sa basurahan sa ruta. From Siquimpo to airport. Daya nga ruta, ha? Raya nga ruta aton nga mga garbage collector. Oo. Okay. Mga anong oras sanda ra, Pet, nagguwa kaina? May idea ka? Usually, abi karon, andang guwa karon hay, kwan, mga 5 or 6 in the morning. Siin sanda nag-una? Airport o Siquimpo? Idea karon kanda, gusto ko pa ngani makuan, hinaga tawa, pwede ko taw-an it development karon. Oo. Kon siin sanda nag-una ra kaina it kolekta. Oo. Kon iya sa may Siquimpo or sa airport. Sa airport. Kasi may mga CCTV installation man kita eh, from airport to Kalibo eh. Di ba nga? Oo, oo, okay. Oo, now, rayang black bag ngara, Pet, dikaron gid man black plastic bag, dikaron imaw gid man ginsueod, ag ginsueod parahin imaw sa karton or Wa uta. Wa uta. Bale, ro daya kana nga plastic, oo, hay nakasueod imaw sa black bag, plastic bag, or garbage bag nga itom. Garbage bag nga itom. Ano ro kaibahan ko unga ngara? Ano ro kaibahan na nga garbage? Ana ngatong inunlan, oo, anang inunlan, adi, what I mean, Pet, okay, ina uta rikon, di ba nakaputos imaw sa black plastic bag? Oo. Ano pa ro anang kaibahan nga mga garbage sa ginsudlan? Mga basura. Basura, okay. Mao, mga basura. Ag ginputos sa kuan, Sa posible man iya nira nga pagbutang, pagpilak ra kana, ginsueod niya sa imaw sa plastic bag, garbage bag ngadto may basura, ag bugkuson, ag i-dump sa eagyan kon siin nanda ginkuan nga na-pick up it aton garbage collector. Okay, sige. I-trace gani naton, Pet, no? Kabay pa nga ma-trace naton da through our CCTV installations, no? Kasi indi baga kita makapati, no? Kabatas, mawra't ro obrahon sa inosente nga rang unga. Wa kita bi kamuwang-muwang ra. Ako mismo, Che, nakuan ako, nakita ko, nag-uuoy ako, di ko maintindihan ang kaugalingon akong sitwasyon. Okay. Dahil ngani, iba gagasto, ibang may manghod, gagasto minilyon, makaunga. Makaunga eang. Oo, makaunga eang, gabayad sila sa doktor, gapadoktor sila. So, kaina, Pet, kaina, Pet, pagka-discover nyo, okay, Pet, pagka-discover nyo kaina, sin-o rong gintawgan nimong mga tawo kaina? Nagtawag ka sa pulis, MDRRMO? Ako niya gintawgan niya agi ra aton nga hepe ron, siyempre si Ma'am Gay. Okay. Nagtawag agi ako para masayran ni Mayor nga mao ro natabo iya. Lin, nagtawag ko kay Ma'am Neneng hay di ko makontak cellphone, garing wa gasabat. So, indi bali man ako dahil katon nga Medo head ni Okay, Pet, naduea ka. Hello, Pet. Okay. Communication. Oo. Nagakaduea ka. So, wa man kami communication, tawag iya sa area. Oo. Ay, ikaw lang ako man bahala magtawag it police ag DSWD. Oo. Ag magpatuon kay Mayor doon. Oo. So, siin eon makaon do unga ngara, eapsag ngara? Kaina gin-pull out imaw, gindaea it aton karang mga kapulisan. Oo. Aton Kalibo PNP. Oo. Wa ko't idea kon si after ngani makaon, may instruction man kakon nga ipa-blotter it aro daya ngara nga insidente. Oo. First time ra, Che, nga natabo iya sa tag-iya eon ako sa aton karang MRF. Oo, oo. Sige. Sige, so, Pet, mangayo kami. Oo. Mangayo kami in aga kimo it development kara kung ano rong update, ha? Oo, oo, basi kung ma-trace man naton kung siin naghalin. Masayran katong tagpamati ay na makahusbo ro natabo ngara iya kaina. Okay. Na-discover naton iya sa aton karang MRF facilities, iya sa aton nga dumping site. Okay. Pet, thank you gid so much sa oras. Okay, hamong salamat and good day. Okay. Report. Energy Investigative Report. Okay, there you are. Si Kasimanwang John Peter Madula, imaw rong in charge, so imaw rong in charge, banwa, sa operation naton it Kalibo Municipal Dumping Site, no? Sa may Barangay Bakhaw Sur sa banwa kara it Kalibo. Standby kamo hin aga karon, mangayo kita ta update kara development. Kung if ever gid man nga mag-conduct it investigation daton karang Kalibo PNP, definitely, anda karon nga agtunan ro taga MDRRMO because sanda ro nagabuyot kuaton karang mga CCTV cameras, no? Basi na-capture baga it CCTV kung siin naghalin, no? Makita man dun eh, makita man sa kuan kasi umpisa ngaron sa airport paagto kaya sa banwa't Kalibo, tanan iya nga mga street sa banwa't Kalibo, may mga CCTV installations, no? Indi kaya makaguwa gid, no? Wa gid pagaguwa iya. So, ma-trace man gyapon naton kon siin banwa naghalin ron daya karang eapsag nga ginpilak, no? Kuana karang ina nga nakita kaina't around 9 o'clock in the morning sa aton kara nga may dumping site sa banwa kara it Kalibo. Patas ag may tagipusuong pagpanerbisyo publiko. Aksyon sa Energy. Good afternoon gali ina kay Ma'am Loida Iligan. Good noon, Kas Che. Monitoring kami iya sa kilid it Bulangan, Tigayon. Thank you gid, Ma'am Loida Iligan family. Kay Sir Edward Ulog Pablo. Good noon, Kas Che. Okay. Now, diri gid. Matsa kilaea ko gid, Che, di imo nga na-mention ngaron nga stop do ni Cong Ted, no? Okay. Sige, hinaga ko. Grabe, kwan, grabeng extortion activities ko. Grabeng extortion mo. Di, ako personally, 2 days after the incident, no, nga natabo ngara ri kara sa may Wilcon Depot, no? May kaistorya ako, no? It so happened nga amigo ko gid ara, no, nga miyembro it Philippine Army. Actually, bag-o eang mang-promote da nga major sa Philippine Army, no? So, nagpangayo kita it additional information. As a matter of fact, rong photo it daya karang babayi nga nagabuyot it baril, kana ko man ngani buoe. Okay. So, hambae na kang ongoing pang investigation, Tagalog abi ra imaw, no? Ga-sir pa ta ngani ra mo katon. Sir, ongoing pa yung investigation ho namin. Pero may mga lead na ho tayo kung sino yung kasamahan. Nagtao ta gid kakon it clue ra. No? Kung sino pa yung kanyang mga kasamahan dito sa Aklan. No? Pero until now, kasi inuuna pa natin, pinapagamot pa ho natin yung si Igudas, yung babae na po diyan sa custody pa ng Makato PNP, no? If ever ho na okay na, siguro mga 1 week after, definitely makakakuha din po tayo ng karagdagang information dito, no? So, that was the last, no, nga conversation nakon sa rondaya karang opisyal kong Philippine Army. Okay? So, wa ako naga-expect. My God. No? Kasi, gin-provide ngarang information kakon, ko last 2 weeks, ko akon nga amigo gid, no? Nga imaw ro nakapag-istorya, miyembro Philippine Army nga nakapag-istorya ka Igudas. No? Imaw ta nagtransaksyon mo. No? Pagkabuoe it pagkatagapangayo sanda it mawrang amount sa rondaya karang contractor, no? Nangayo eon it bulig, no? Dayang contractor sa aton kara nga Philippine Army, no? Ag sa aton karang Philippine National Police. So, since then, imaw gid ta banwa rong kaistorya, no? Nagpakilaea imaw nga secretary, staff imaw kong daya karang contractor. So, imaw nakipag-negotiate. Hasta umabot banwa it 1.5 million pesos. Actually, dapat indi ta matabo ro transaksyon ngara sa Aklan. Originally, dapat sa Capiz, igto dapat sa nagakita. Pero nagpilit daya karang ka-transaction it NPA, nga kung pwede iyang ta sa Aklan. No? Iya ta kita sa Aklan. Ag sumunod man ngani banwa. Ti iraton nangawahan karon, haman it una ikaw, sir. Kasi, nabuoe ko information, hambae ko raya karang nag-disguise nga agi kakon, no? Alam mo, pre, pagkakuha kwarta, didto siya masakay mo. Kasi ro getaway vehicle, igto ri kato sa may gasoline station. Sa unahan gasoline station, sa unahan it raya karang Wilcon Depot. No? Grabe. Tama na, sir, sa ninyo kwarta ngara gapaeain katon, eh. Dapat makontento kita kung ano ngara ro may aton, eh. No? Kasi gaisip run kita kara it bukon it manami ag maeain, di baga, kasimanwang Carlo? No? Gaisip abi run kita't maeain kara, eh. Pero kung kontento ka eat-ing kung ano ro imo, bro, ag duyon ngata hay happy ka eon, wa ka't kinahanglan nga magpanakit pa't ibang tawo. Wa ka't kinahanglan nga mag-obra pa't senaryo. No, alinon abi nimo ro manami ngarang mga saeakyan tanan? Alinon nimo ro manami nimong mansyon ngaron? Alinon nimo bakay ka igto sa maeahaeon nga subdivision sa Iloilo, ano ngani tawag karon to? Ano ngani baeay sa kwan? Nga kwan, mga subdivision? Ano ngani tawag karon? Housing, ano, unit? O, bakay ka matud igto, milyon. Okay. Panami ka ku imong baeay. Sakay ka sa mga maeahaeon nga mga saeakyan. Pero kung sa maeain man lang nimo pagbuea ra, sus, ano abi ri imong kwan? Sige abi. Kung sa maeain nga pamaagi nimo ginbuoe ring kwarta, wa ka karon nahuya ay. Ga-display ka it imo ngara nga pagkabutang nga habuoy nimo sa maeain ag saea nga pamaagi. No? Ginpakita, actually, ginpakita kakon, para pareho. Igto ro mga listahan. Igto ro mga lista it mga kontraktor banwa. Igto ro mga pangaean't mga kontraktor, Manong George, pila ro imo? Kapitan Antoy Gaber. O. Anay Nong George Sorbero. Tanan nga mga kontraktor iya sa Akean, igto ro pangaean. O. Ag nagapati ako, basi raya karang mga kontraktor iya sa Akean, habuan it kwarta nanda. O. Habuan it kwarta. Aba, kung pangayuan mo si Nong George, mga 300,000, 400,000, half million, indi kimo magtao si GF Rubiro ay. Gaber abi, for example, pangayuan nimo 500,000, 400,000, 300,000, indi kimo magtao ay. Aksyon sa Energy! Except lamang ka Engineer Neron, no? O ngani Colonel Neron. O, nangayo, pero wa nanda pagtao eh. Ti gasalig man si Engineer Biboy, o, retired nga colonel, general ra akong tatay, samiti ninyo. No? Ti gasalig man si Engineer Biboy mo. O, gapangayo. O. Wa man na pang-entertain na. Pero iba ngarang kontraktor, siyempre nahadlok man da. Miyembro it NPA mo. Ti sin-o wa nahadlok man? O. Tapos, ikaw ta gali, sir, do kontak nanda iya sa akun? Ikaw ta ro kontak nanda iya sa akun, my God, my God, my God. Walang kinikilingan. Walang takot at higit sa lahat, patas sa pamamahayag. Weighed and balanced news and opinion. Weighed and balanced news and opinions. This is Aksyon sa Energy. Makaron, sir, madali lang ra, sir. Madali lang gid. Madali lang gid matapos, o. No? Kasi ni, dayang daywang hadakpan, dayang daywang hadakpan it miyembro it Philippine Army ag Philippine National Police, aton nga Aklan Provincial Police Office. Sir, may affidavit na ho sila. Tapos na ho yung affidavit na po nila. Gina-concretize nanda makaron da, sir. No? Gina-concretize nanda. Ag ako, I do believe nga sayod munda. Ano, hamat-una ka, hamat-una ring saeakyan, ano ra, coincidental? Okay, now, pagkatapos insidente nga habaril si Igudas, haman it wa ka nagguwa sing saeakyan, kun wa ka gid partisipasyon? Gainandar imong saeakyan. Rong saeakyan mo una sa prente it Wilcon Depot. Una sa prente. Ti, kun wa ka rikara it partisipasyon kay Igudas, haman, kun wa mo nakilaea si Igudas, haman it wa ka nagguwa sing saeakyan for curiosity reason, hamat ginbaril nyo? Di baga? Wa. Wa. See? Now, indi ko maeubtan, no? Kun nakasayod eon ana karang amo iya, no? Nakasayod eon anang amo iya sa second district kara. Aksyon sa Energy. Ano? Di baga? Makontento. Sus, di baga, Sir Lacio Guarino, sir? Makontento kuno kita kun ano ra aton. Oh. Abi, libot kamo iya, mga politiko sa Akean. Sin-o nang ginpangayuan iya? Abi, nga nagpangayo ako kanda. Nga gin-compromise ko ra akon nga isyu. Oh. Si may mga politiko nga kun amat nagataw, oy, ginataw-an ka eh. Di ba? But it doesn't follow kung ginataw-an ninyo ako, eudi patulan ninyo, i-compromise ko ra isyu kinyo. No, no, no. Ha? Bukon it mao ron. No? Bukot ipatawag ninyo ako, ibang mga, kuan, ano, broadcaster. Kun umagto igto sa pihak. Umagto igto sa pihak, grabe. Oh. Iba nga mga broadcaster iya, ginapasugang pa't saeakyan. Oh. Kun rayang politiko, ginapasugang pa't saeakyan. Oh. Ag wa imaw naila nga may ihambae ka kana. Oh. Wa imaw naila nga may ihambae ka kanang negative. Patas ag may tagipusuong pagpanerbisyo publiko. Aksyon sa Energy. Kabatas, diktahan mo ta kami. Putragis. Basta ikaw ta kamo nagpakaon iyang diktahan mo kun anong gusto nimong ibalita. Walang kinikilingan. Walang takot at higit sa lahat, patas sa pamamahayag. Weighed and balanced news and opinion. Weighed and balanced news and opinions. This is Aksyon sa Energy. Oh, ay, paalin ding tawo ngara, ano ring tawo ngara makaron? Oh. Oh. Kabuhay sigurong obra riya sa Aklan, do, ha? Extortion activities kara, kabuhay-buhay eon. Kasi imaw man naga-provide it mga pangangan kontraktor iya, oh. Oh, igto ro mga pangangan kontraktor. Pila ro amount it project? Siin dong project? Eudi kakak. Ginago. Aksyon sa Energy. Sa amon nga pagbalik, ha, mangin kaakbay ko SB member, pagsugiron it banwa kara it Malay, no? Issue ra. Dayang tatlong bilog nga igadugang nga turbina it Petrowind, no? Sa may Barangay Anapaan sa banwa't Malay, baw. Dong Sangguniang Bayan, rong Committee on Environment and Public Safety, may committee hearing. Ano natabo sa committee hearing sa ginaproponer ngarang dugang nga tatlong turbina kong Petrowind sa banwa kara't Malay? Sa pagbalik ron it programang Aksyon sa Energy. Walang kinikilingan. Walang takot at higit sa lahat, patas sa pamamahayag. Weighed and balanced news and opinion. Weighed and balanced news and opinions. This is Aksyon sa Energy. Aksyon sa Energy. Pakinggan ang isang testimonya ng dating hindi naniniwala sa bisa at galing ng ating Rice Coffee Mix Herbal Coffee 14-in-1 plus 1. Mayo tabang po, sir, ng Guimba, Nueva Ecija. Kung hindi pa po ako uminom ng rice coffee, Kuya Boy, madali ako mapagod. Tapos, madali ako antukin sa init po. Pag ako po'y nagmomotor, halimbawa, tumatakbo ako ng 30 kilometers. Gusto ko magpahinga ngayon po, kahit na walang pahinga, kahit na dire-diretso ang takbo ng motor ko, hindi ako napapagod mula nung nag-take po ako ng rice coffee. Uminom ako ng rice coffee ng umaga, kahit hindi ako kumain ng tanghalian, parang busog na ako. Kasi nga, pinipilosopo ko, sabi ko, hindi totoo yan. Sabi ko nung una, kaya hindi ko pa naranasan, hindi ko pa nasubukan. Sabi ko, ay, ala yan, parang kape lang yan, maniniwala kayo, sabi ko nung una. Ay, nung tinry ko po, kuya ko, sabi ko sa sarili ko, totoo pala 'tong rice coffee. Napakaganda pala sa katawan. Kaya't ano pang hinihintay nyo? Simulan na ang pag-iinom ng Rice Coffee Mix Herbal Coffee 14-in-1 plus 1. Maskin ano atubangon, makalampuas man ta, trabuhi imo balhas, madula ang kalapyo. Mag-relax na ta. Gusto nimo mag-relax? Kini ang mga pina-relax nga lugar nga akong nahibaw-an. Sa Kalibo, New Washington, at sa Ibajay. Ngano? Kay diring mga lugara, mapalit ang Gold Eagle Beer. Oo, Gold Eagle Beer. Kini ang beer nga relax imnon ug baratong paliton. 33 pesos SRP lang ang para sa 320 ml ug 97 pesos SRP lang para sa king size. Palit na! Relax na! Gold Eagle Beer na! Drink responsibly. Bugtaw na sa kaharumay sang Gold Eagle Beer. Relax pagtapos ang trabaho sa Gold Eagle Beer kay may kaharuhay. Gold Eagle Beer. Drink responsibly. 33 pesos SRP lang ang 320 ml og 97 pesos SRP lang ang king. Abot kaya gyud ang Gold Eagle Beer. Palit na! Drink responsibly. Constipation, nasolusyonan sa paggamit ng activated charcoal capsule ng Doc Alternatibo. Nakatulong ito, lalong-lalo na kapag hindi maiwasang makakain ng mga karne o ano pa man na, at higit sa lahat kapag nahihirapang magbawas. Ito yung iniinom ko at pagkatapos na ako makainom nito, parang inuutusan niya akong pumaroon na sa CR para magbawas. Pag sumasakit ang tiyan ko, iinom ako ng charcoal, nagbibigay ito ng lakas ng katawan. Ako si Rolando Gaspar, taga Barrio Dos, Santo Niño, 65. Pruweba sa kaepektibo ng activated charcoal capsule ng Doc Alternatibo. Mabibili sa Doc Alternatibo branches nationwide. Sa Kalibo, Aklan, matatagpuan sa 1214J Magno Street, Poblacion, Kalibo, Aklan, malapit sa Oyotorong Talipapa. Para sa door-to-door delivery order, mag-message lang sa 0946 967 3211. Some people think that choosing the modest memorial means sacrificing service. Our commitment to excellent services allows us to say that no matter what kind of memorial you have in mind, we'll provide you the best services available. Services offered: 24-hour professional care, local and imported casket, wood and metal, cremation and full burial, provincial services, port to airport pickup, domestic and international transfer, military burial flag, and U.S. burial flag intended for the U.S. military veterans residents of Aklan. Accredited Memorial Chapel in Poblacion, Kalibo. Marte Funeral Services, located beside Numancia Catholic Cemetery, Poblacion, Numancia, Aklan, or may visit Residence Office at 0527 Pastrana Street, corner Roxas Avenue, Kalibo, Aklan. Marte Funeral Services, managed by Hermie M. Del Castillo, Hermelin M. Del Castillo, licensed embalmer, Henji Hens Marte Magdaluyo Del Castillo, proprietor. Call us at 268-6243 or Globe number 0927 7590 581 or Smart number 0933 8655 498. Faithfully meet the needs of those who turn to us in time of your loss. Marte Funeral Service. MATSA nagakatueog kaeang. DTX Coffee Mix. Ako si Mundot Ausas. Madamo na sang kape natilawan. Apang lain gid ang DTX Coffee Mix, magluwas nga manami ang sabor. Nagkupos na akon hubag nga tiil. Pati akon arthritis wala na magbalik. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika. D3 Bio. Ako si Maria. Taas-taas gid katama ang akon nga blood sugar. Nagtesting ako inom sang D3 Bio, one capsule three times a day. Amat-amat balik sa normal ang akon blood sugar. D3 Bio. Ang D3 Bio nga may VCO. Ang VCO nga may D3. Mabakal sa mga butika. Narito ang mga ilang benepisyo sa kalusugan sa araw-araw na pag-inom ng Santhon Plus Coffee Mix. Protina mula sa soya, vitamin C, iron at magnesium mula naman sa malunggay, at antioxidants mula naman sa Santhon. Kaya pag Santhon Plus Coffee Mix ang kape mo, panalo ka! Santhon Plus Coffee Mix. Kape na, gamot pa. Mabibili sa mga butika. Craving for the best and delicious chicken barbecue in Kalibo? Then, it's time for you to grab yours now sa Clint Eatery Videoke House. Tikman na rin pati na ang choices ng chicken paa, pecho, or the whole chicken na kaya. Clint Eatery Videoke House. Tara na't ipa-enjoy sa pamilya at barkada ang mga paborito ninyong silog meals. Abay, tiyak matatakam ka rin sa kanilang shabu-shabu at samgyupsal, seafoods, pansit at bindunggo. Nasa Tigayon, Kalibo Diversion Road lang. Affordable at accessible. Clint Eatery Videoke Bar opens from 5 a.m. to 10 p.m. Clint Eatery Videoke Bar by Christine Pangan. Ako si Natividad Aranda, 65 anyos. Magtrabaho ko, magluha-luha akong mata niya, sakit. Ako nagpasalamat ko sa Iberry. Nung nakabati ko sa radyo, nipalit ko og usa ka pod akong gisuwayan. Nakatabang nako og dako, naulian ang akong panan-aw. Ang iBerry ay dietary supplement na may eyebright flower extract at bilberry berries. Daghang salamat sa iBerry. iBerry ay mabibili sa Mercury Drug at sa mga suking botika sa inyong lugar. Mahalagang paalala, ang iBerry ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Sulayi ang pinakabag-o nga iBerry Gold. Naa kini og 10 milligram nga lutein. Mas barato kaysa sa uban nga brand. Ang iBerry Gold mapalit sa inyong suking botika. iBerry, for healthier eyesight. Mag-iBerry na. Sa halagang 60 pesos lang, makakatulong ka na, protektado ka pa. Maaari ka nang maging bahagi ng Philippine Red Cross Membership Program. Bilang isang member, meron kang access sa iba't ibang services at assistance ng Philippine Red Cross. Ang iyong pagsali sa membership program ay magbibigay rin ng suporta sa mga serbisyo ng Philippine Red Cross na tumutulong sa mga taong nangangailangan. Maaari kang pumili mula Classic Membership, Premier Bronze, Premier Silver, Premier Gold, Premier Platinum, Senior Membership at Senior Plus Membership. Bumisita sa pinakamalapit na Philippine Red Cross chapter o pumunta sa link na ito. Kaya ano pa ang hinihintay mo? Halika na at maging miyembro ng Philippine Red Cross Membership Program. Dahil dito, nakatulong ka na, protektado ka pa. Ang masaligan nga mga produkto, imo sang SED Marketing. SED Panyawan Testimonies. Kundi ang ginabatyag ko bala, nagasakit ang akon nga kamot, hindi makuom. Ini ang inyo nga produkto nga SED. SED na ni subong sang una Panyawan. SED Liniment. SED Liniment. Nagbakal ko, gintilawan ko. Nabatyagan ko gid siya nga pagpamanyos pa lang nako niya, ka-relaxing. Basta kanami sing imo nga pamatyag, tama ka kahang, tama ka init. SED Liniment, himo sang SED Pharma, distributed by SED Marketing. Walang kinikilingan. Walang takot at higit sa lahat, patas sa pamamahayag. Weighed and balanced news and opinion. Weighed and balanced news and opinions. This is Aksyon sa Energy. Kasimanwang Check Indelible, Aksyon sa Energy. Patas ag may tagipusuong pagpanerbisyo publiko. Aksyon sa Energy. Okay. Naka-standby katon SB member Hope Pagsugiro, no? Actually, gin-message nakon kabii pa ta kara si SB member Palma, no, ra amon nga dating KBP chair. Kung nagtaliwan abi nga Miyerkules, there was a committee hearing conducted by committees on Environment and Public Safety relative to this proposed additional turbine, no, nga iga-put up, igabutang sa may Barangay Napaay, no, sa banwa kara it Malay, no. So, may mga opposition abi, nabuoe kong information kahapon it hapon ag kabii, May mga oposisyon kara mga pumueuyo because may ina nga discoloring it raya kara nga Nabaoy River, no? Anyways, maagto kita karon. Mangutana anay kita, kasi eon makaron sa linya naton si SB Member Hope Pagsuguiron. SB Hope, mayad nga udto adlaw, ag welcome sa programa Aksyon sa Energy. Mayad nga hapon timo kasimanwang Che. Yes. And sa tanan nga nagapalamati sa kahanginan it imo nga programa, mayad nga hapon timo tanan. Okay. SB Hope, no, gintawgan ka namon because gusto eang namon makabuoe kara it information relative sa raya kara nga committee hearing nga ginpatigayon kang Committees on Public Safety and Environment respectively regarding sa proposed nga additional turbine nga igabutang it Petrowind ina sa banwa't Malay. Ano ro natabo, SB Hope, during the committee hearing sa Sangguniang Bayan it Malay? Yes, kasimanwang Che, no. Bali, nag-conduct it public hearing with regards sa andang project nga expansion in which hay may pagabutangon sanda sa andang proposal nga tatlo ka wind turbine, number 23, 24, and 25, dikaron sa Barangay Napaan, in which we found out during mga site inspection nga gin-conduct it Aklan Trekkers, Engineering and Zoning Office it LGU, hay nakit-an nga ro outfall gali, or pag ginhambal naton outfall, ro hueog it lapok, hay matama gid ma-flow sa Nabaoy River. Kaya ngani nga kita hay sa Sangguniang Bayan hay nag-oponer, kaibahan man ro mga water utilities sa Boracay Island and mainland Malay. Tanan nga water utility provider hay nag-oppose, together with also aton nga mga environmental advocates sa raya nga proyekto nga expansion it Petrowind Energy Corporation, kasimanwang Che. Oo. Dong DENR may representative during that time, SB Hope? Gin-invite namon actually ro protected area supervisor of DENR, at the same time ro aton nga PENRO Aklan. Kaso hay wa ka-attend ro PASO naton, at the same time nagpadala it representative ro aton DENR Aklan. Oo. Hay bali sa licensing daw na unit yung pinadala sa last Wednesday nga taga-DENR nag-adto, kasimanwang Che. Okay. Rayang gina-propose nga additional three wind turbine, SB Hope, no? For the information of our listening public, mga pila ro anang ma-generate kara nga power kunta? Kasi akon karang punto de vista, mawra, SB Hope. Kasi may aton renewable energy law, no? Dayang ginabutang una sa banwa't Malay is for the development ku aton kara nga probinsya, ku aton nga banwa, para masabat do aton nga problema man when it comes to power, no? Mga pila ro ma-generate na supposed to be kara nga power kunta? For the idea of everybody. Oo. Okay. So, bali, based on the information, actually, ro, for expansion lang. Expansion, okay. More than 50 ro gusto nanda nga overall, di ba, no, phase 1. Yeah, oo. Pero sa kara nga gabutang nanda nga for phase 2, 14 megawatts. 14 megawatts, okay. Target, yes, 14 megawatts. Nga ma-generate, okay. Yes, ma-generate. And actually, hay, kung nag-present abi sanda last time nga gapa-approve pa sanda mga 2020 to 2021, hambal nanda nga maka-benefit kuno ro Aklan sa daya nga kuryente. Pero we found out nga may regulation gali ro aton nga national government nga indi sanda pwede makadirekta supply, for example, mapili sanda, kundi nagaagto ta sa grid. May, ano, may nagakontrol ta something nga grid nga duyon doon maga-distribute. Sa wholesale electricity stock market man daya. Sa Visayas siya. So, hindi siya directly nga mapupunta sa Aklan ro anda nga kuryente, kasimanwang Che. Oo. So, during the presentation nanda, SB Hope, sa Sangguniang Bayan, na-convince to Sangguniang Bayan, or other sector yang society, Sangguniang Bayan present during that time ro naga-oponer? Ano ro pleasure it committee? Abo-abo abi tanan actually hay nag-oppose. Dahil ngani nga nakita nga wa man it benepisyo nga matao kay Malay nga side. Okay. On economic side, dikato man sanda sa Nabas, abi nag-process it andang mga permits, pati andang office, dikato man sa Nabas. At the same time, when it comes to share of the barangay, may share man do Barangay Napaan, pero that is just a centavo per kilowatt hour yata yun. Basta minimal lang do share, mas abo pa ro magastos sa mga disadvantages niya. Like, for example, masamad ro suba. Hindi, nasamad na ro Napaan sa andang phase 1. And makaras for phase 2, hay millions of pesos ro kabaylo na nga gastos sa mga water utility provider naton. For example, at the same time, makita naton nga ro community, may resolution ro Barangay Nabaoy Council nga they're against on that. Dahil ngani nga maapektuhan ro turismo dahil dikaron, ro mga locals abi it Nabaoy ag Malaynon, may mga resort una sa Nabaoy, hay kung maglubog duyon, wa ta sanda it magiging bisita. At the same time, hay ro livelihood nga gapamuo sanda it mga patuyaw, pag ginhambal kong patuyaw, duyon ro mga pasayan, parang pasayan yan na makikita doon sa ilog. Hay duyon do masamad, Kasimanwang Che. Kaya ngani nga, okay, with those oppositions, hay nag-decide ro committee to recommend for revocation of 2021 SB resolution and recommend for non-issuance of zoning clearance nga para hindi maka-proceed sa project ro phase 2 it Petruid, Kasimanwang Che. Oo. Do phase 1 nanda, di ba, gauna eot-a sa Barangay Napaan, SB Hope? Correct me if I'm wrong. Do phase 1. Okay. The phase 1 is located in Nabas. Nabas. Turbine, okay. Sa Bukid de Nabas. Oo. Pero ro outfall ni phase 1, ro, ibig sabihin outfall, ro rapok halin sa bukid ni pawa Nabas, ina paagto sa Malay. Sa Napaan River. I see. Okay. So, that is evident, Kasimanwang Che. Dahil ngani nga pila ka years nagkaroon it discoloration ro Napaan River. Ang nakaraan, may discoloration eomat-a nga natabo sa Napaan River. And duyon ngani ro anda pa nga accountability nga inugsukot pa gid it Malay kay Petrowind nga paano nanda ma-compensate at the same time kung tan-awon namon kung alin ro andang ginhimo nga measures, kung ina't dato nga measures para ma-save ro nahimo nanda nga kahalit sa suba it Napaan for the phase 1 project. Hindi man abi pwede naton ma-compromise do aton kara nga environment sa rondaya karang development, SB Hope. No, kun abo ta ro apektado, kun pila, how many rivers, no, sa banwa't Malay ro maapektuhan if ever gid man madayo do project? Sa imo ginhambal. Ginatan-aw naton nga point of view, Kasimanwang Che. Kung maapektuhan ro Nabaoy River, automatic apektado man do iba nga river. Dahil ngani nga mga river hay, ano man dun, sugpon-sugpon. Mga tributaries. Actually, oo. There are, yes, there are evidence nga dumiretso eot-a sa Argao Beach. Ro halin sa Napaan nga phase 1, hubog eot-a ro Argao Beach. And kung na-touch it mga rapok, mga sediments ro sea floor, ocean floor nila, and ro seagrass, it takes 100 years bago malimpyuhan duyon nga mga sa dagat. So, when it go back to Nabaoy, ro anang epekto, dahil gani nga ro una-una karon, Kasimanwang Che, if we go to the bukid anay, may watershed abi imaw ron. Oo, yeah. So, sa mga puno, dadaan yung tubig na yan, malapok, maapektuhan na ro falls. We are protecting Nagata Falls, one of the seven wonders of Malay. Actually, ro Daramuan Falls in Paan, ano na, lubog na. Parang kapin na doon. Okay. So, do Nagata Falls in Nabaoy River, do Daramuan Falls in Napaan abi hay ginsamad sa phase 1 doon. So, makara, do gina-save namon is Nagata Falls. So, kung madayon ro turbine una sa bukid it Napaan, maagi imaw sa mga falls, may Nagata Falls, tapos down to Imbaruto River, and then Nabaoy River. Kasi duyon ngani, do mga sa ibabaw ngaron nga mga falls and rivers, duyon do watershed ni Nabaoy. Ibig sabihin, dikaron halin ro tubig nga gaagto kay Nabaoy. So, do Nabaoy is, duyon do source, it only source of water in Malay. Ag duyon do ga-supply sa 1.8 million tourist arrival in a year it Boracay, ag whole people of Malay. So, duyon do at stake kamon makara, Kasimanwang Che, with regards to their phase 2 project. So, may natabo eot-a gali nga sedimentation before, discoloring it raya kara nga tubi. Sa phase 1. Sa phase 1 pa eang. Yes, so, yes, ano yung action before kay gin-obra it Sangguniang Bayan? May action kamo kato? Sa phase 1, Kasimanwang Che, hay, kumbaga, kumpleto ta abi sanda sa requirements, when it comes sa DENR, may endorsement man sanda, duyon nga, siyempre, Nabas sanda nag-apply dahil dikaron sa bukid it Nabas. Oo. Pero mali eang abi kara sa proponent, wa ta sanda nagiging transparent when it comes to impact. Okay. Kumbaga, hay, pareho makara, may phase 2 sanda. Actually, may endorsement sa Sangguniang Bayan of Malay last 2021. Okay. And I was there, but by rule of majority, na-approve ang endorsement ni 2021 because for the reason that wa man nanda gin-mention nga maapektuhan si Nabaoy. Sus, so that's why SB endorsed. So they were not transparent. And if you look into their Do andang environmental impact assessment nga gin-submit nanda sa DENR, in which approved by the DENR, wa man di kato nakabutang nga apektado si Nabaoy. So, makara lang nga 2023, nag-apply sanda it zoning clearance, nag-site inspection kami, kay our team in the LGU found out na sa idalom gali it anda nga butang nga turbine sa Napaan, hay Nabaoy River ta matupa ro makalapok. So, kung wa ba kami nag-site inspection, supposedly it was done already. Dapat ginawa na ni DENR, nag-verify siya eh. Hindi sila nag-rely lang kung ano yung report ni Petrowin. Siyempre, hindi man kami pakitaon ni for the business cost siguro, mga makaruyag. Pero when it comes to the impact, hay Nabaoy River gid, kasimanwang Che, ro apektado, in which the Petrowin never presented to the SB Malay before nga apektado si Nabaoy. In which makara sa actual, apektado ta gali, kasimanwang Che. Oo, do DENR kara, SB Hope, wa man kinyo it report? Ano po? Sa phase 1, during kung construction it phase 1 ku raya kara nga Petrowind, wa it report kara ro DENR nga affected gali ro aton nga environment ku anda kara nga construction? Oo, go ahead, go ahead. Actually, with the best of my knowledge, kasimanwang Che, ro akon nabatian man lang, kasi ginkutana ko ro Petrowind karang June 2023 nga, actually, ro hearing ko Wednesday, the fourth hearing na namon. Kasi ginapabalik namon sanda nga kung may follow-up kami, ma-site inspection, reporting, para ano. So, sa first hearing pa lang namon last June 2023 with the Petrowind, ginkutana ko kung about sa phase 1 ni Napaan River, hambal nakon, di ba naglubog? Ano di aksyon naman nanda? Anda kuno nga notice of violation from DENR in which gin-ayos na kuno nila. I see. So, sabihin, may ano man ta, may notice of violation. Pero para kakon, hay, kumbaga, hay, as a Malaynon, dapat stoppage order na kaagad eh. Kasi hindi mo na mabalik ro paghubog it suba nga natabo sa Napaan. So, but anyway, it's the discretion of the national government nga DENR nga duyon sa andang naging desisyon with regards sa project it raya proponent sa phase 1, kasimanwang Che. So may violation gali before, but why they're trying to expand the project? Kasi extension eon, may violation eon galing na-issue before dung DENR, no, sa anda karang phase 1 pa eang. Pero makaron they're trying to expand the project, paagto na, kuwan, paagto na banwa't Malay. So ano matabo rayon kun Kaya ngani. Di ba? Kaya ngani, kasimanwang Che, nga unanimously, ro SB Malay makara, hay gin-revoke pa namon ro resolution namon last 2021, and we also have approved the resolution nga address to the DENR nga i-check nanda ro mga violation ni Petrowind. Ni Petrowind. I-cancel man nanda ro environmental certificate compliance ro ECC ni Petrowind with those violations. That's right. Tama ron. Kasi kun i-allow ta naton na sanda nga mag-expand, going to Malay, mao ron ngani ro sitwasyon sa phase 1 pa eang, hay ano matabo? Ano matabo sa inyo ngara nga kuan, sa banwa't Malay, in particular sa dayara nga Nabaoy River, Napaan River ag Nabaoy River do affected, SB Hope? Yes, kasimanwang Che. Mostly, makara sa phase 2, Nabaoy na. Kasi gani, ruyon do bukid it Napaan hay idaeom karon hay sa part di nga sa bukid Napaan do part, pero sa part ngaron it bukid, hay do idaeom karon hay Nabaoy River na. Oo. Daya ro inyo nga source it inyong drinking water, surface water from Nabaoy? Yes, kasimanwang Che. I see, okay. According to PNRI, hay very high ro potability it Nabaoy River. So, parang yan na yung pinaka-highest class of potable water. During kung sedimentation, SB Joy, nakabuoe kamo't water sampling kara for laboratory examination kung may bacteria or what, during the time? May inyo kara nga report dung kuan, DENR? Actually, kasimanwang Che, hay may mga nababatian man ako nga may nag-inspect kuno dikato, pero hay wa man it so far na-forward sa LGU Malay nga report. Report. So we are waiting siguro, syempre, makara hay nag-boom na ro issue eh, dahil gin-raise sa SB, tapos hay abo-abo pang mga media nga nag-usisa. So, for sure, gagalaw na sila niyan. Sige, sige. SB Hope, hopefully one of these days maka-contact ako kino't uman for any developments regarding this issue nga ginatalakay ta makaron, SB Hope. Yes, kasimanwang Che. And thank you for your time. And, You're welcome. Basta para sa kalikasan, hay hindi ron mabayaran kahit anong halaga nga economic benefit. So, dapat hay number 1 gid ro kalikasan, ag pangalagaan naton ro suba it Nabaoy bilang isa ka treasure it Malaingon. Salamat gid. Thank you, SB Hope Pagsuguiron. Patas ag may tagipusuong pagpanerbisyo publiko. Aksyon sa Energy. There you are, no? Kabii abi wa kato, wa pa gid hasta kaina, wa pa gid kato naka-reply si SB Palma. Okay, so kaina I decided when I arrived sa station, so I instructed si kasimanwang Earl Jan, no, kontakon si SB Hope, no, imaw lang ro aton karang interviewhon, pero dahil ngani nga wa pa tat feedback katon si SB Palma, no, it banwa it Malain. Thank you so much, no, SB Hope Pagsuguiron, for sharing your time with us today sa aton karang programang Aksyon sa Energy. Aksyon sa Energy! So, ginakuwabos na ko't oras makaron sa aton karang pag-iliba. Good afternoon gali kay Engineer John Agravante, no? Dali eang, tan-awon ta anay. Basi kon kay Ampod Cesar de la Cruz Peralta, Pod Che, good noon. Pa-greet it happy birthday sa akong magueang, Manang Gina ba, si Nini Gina gali Magallanes. Saeamat gid, Pod, anytime, Pod, wa't problema. No? Saeamat gid. Happy birthday kay Nini Gina. Okay, sin-o pa? Kay Rodel, sin-o pa? Basi wa naton nabasa baea. Ag maakig katon aton karang mga televiewers makaron, hidlaw kuno sanda rang mayad. Engineer John Agravante, no? Sir Che, good PM. God bless you always. Thanks. Thank you gid so much, Engineer John. Sige. Ampod Obet Ramos, patamyaw man kami iya sa Cock House, Pod, abo kami iya, si Vic Taba, ag si King, si Tatay Mersing. Tay Mersing, thank you gid so much, no? Mga Ramos family, no? Ina sa Ramos compound. And then, ba, si Auntie Sally, Che, nagapinamantaw ako sa FB mo habang nagakaon, dahan permi. Auntie Sally, no? Indelible mamuyak, no? Aton nga mga igbata ina sa ugsod sa banwa it Banga. Okay, To Bobot, good PM, To. May nag-abot una sa munisipyo halin Manila, To, abo-abo nga pulis una. Okay, secretary. And then, good noon, Che, magapit lang abi do ber months kaya patay sindi ro akelco, agaitom dayon do tubi ay libre do kape sa MKWD. Terrible. Makon mo ta. Mauron eon gid do serbisyo it MKWD ag akelco, ano, paapo eon gid siguro ra, Che, naton nga problema sa Aklan. Anong paapo man? Hindi ko ma... Okay. Paring Randy, good afternoon, Paring Randy. Nini Pearl Motos Paris, Nini Ninya. Kay Pular Castro, and then kay Ma'am Jima Impreso Itoriaga, thank you so much, no? Kay Ma'am Jima, kay Ma'am Agnes, kay Ma'am Iba, kay Mami Lily Torga, thank you gid so much, no? Ina sa San Diego, California. Aksyon sa Energy! Kay Ros Ansa Sibilio, ina kay Ma'am Andrea Hontiveros, kay Sir Agos Tolentino, nagamonitor gali. Thank you gid so much, no? Saeamat gid abo. Hasta lang ri kara kita bana sa aton kara nga pag-ililiba sa Biyernes nga edisyon it programang Aksyon sa Energy. Naging kaakbay ko, technical side, broadcast engineer kasimanwang Earl John Puerte. Sa ngaean ni kasimanwang JR Arante, ag sa direksyon, kamon karang station manager kasimanwang Jupel Magpusaw. Ako rinyo kara nga anchorman, rinyo karang El Kapitan sa kahanginan, para sa patas, may tagipusoon nga pagpanerbisyo publiko. Raya si kasimanwang Che Q Indelible, kasimanwa ko, palangga ko. Walang kinikilingan. Walang takot at higit sa lahat, patas sa pamamahayag. Weighed and balanced news and opinion. Weighed and balanced news and opinions. This is Aksyon sa Energy!